Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning December shata 19 lamu kap shata, Kinla ta, Praw Praw Ji, ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Myitkyina Tang Hpre lapran, Lamung Tsup mare kaw nga ai Sitkaw mashin shagit lahkawng kaw, Putau de lung ai mawdaw ni hpe shagit lai shabrai hpe sen mi jan du hkra hta lahkawn nga ai rai nna, kun rai ni hpe mung hkum pat da ai lam ni law wa ai hpe dai ginra mayan na mung masha ni kawn chye lu ai. Lai wa sai ten shagit lai manu mun mali daram sha jaw ra ai rai tim, ya ten sen mi jan du hkra hta lahkawn wa ai sha n-ga, Lamung Tsup mare lahta de nga ai mare kahtawng ni mung kun rai htaw shalai la ai lam ni hta, dai shagit kawn arung arai kun rai ni hpe masat da nna gumhpraw hpyi ai lam nga ai. Lamung Tsup lahta de na mare kahtawng ni gaw, Alam, Awng Min Ta hte Tang Hpre mare ni rai nna, Bilat ga hte n-gu sawn re ai kun rai ni hpe ra ai daram htaw shalai na ahkang n jaw ai sha masat kau ai re hte, n-gu buri manga lahta htaw shalai na rai yang, n-gu buri mi hta mun masum hpyi ai lam Lamung Tsup mare kaw Sitkaw mashin shagit lahkawng tawn da nna, lai sa lai wa mung masha ni hte kun rai htaw mawdaw ni hpe sawk jep ai lam ni lata lana galaw nga ai re lam sagawn chye lu ai. Sitkaw mashin dap ni gaw, Manmaw mare na mung shawa ni a dum nta hpe wan hkan nat jahten nga ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai. December 19 ya jahpawt kawn, Sitkaw mashin dap ni gaw Manmaw mare makau Kungma hat na mung shawa nta ni hpe wan nat nga ai re. Manmaw Hkalaya 47 dap makau kaw nga ai Sitkaw mashin dap ni gaw, mare kata de mung shawa dum nta hkan wan nat hkawm nga ai re. Ya aten Manmaw hpyen man de KIA bawng bawng hpyen hpung hte Sitkaw mashin dap lapran majan zim taw ai rai nna, Sitkaw mashin dap gaw mung shawa ni a dum nta wan nat jahten hkawm nga ai re hpe chye lu ai. Ndai shata laman sha Sitkaw mashin dap ni gaw, Manmaw makau Mali hka mayan na mare ni hkan nbungli bawm gap gasat ai majaw, mung shawa si hkala lam nga ai re hte, dum nta hten za ai lam mung nga ai re. Laksan Pangwa ginra kata hta mare up hkang salang ni hte pat jasan komiti ni kawn lata gindun nna, ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng jahkring hkring woi galaw ai re lam, lit nga ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Ndai ginra ni hta gaw, Mimoi de Myen asuya up hkang ai ten hta kani namhpam hpe wang lu wang lang jai lang lusha mai ai majaw, mung shawa ni kani hpe majung kanbau bungli shatai let galaw sha lai wa sai re. Ya KIO up hkang sai ru hkrang shapraw da lu sai shara mare kahtawng ni rai sai majaw, kani namhpam hpe sep kawp, n hkai, n jai lang, n lusha lu na matu, mung shawa ni myi hpaw wa hkra, ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam ni, jahkring hkring woi galaw ai lam, Pangwa ginra na lit nga salang kaba langai shana wa ai re. Ginra kata na mung shawa ni kani namhpam hpe n jai lang n hkai shatut ai hte, hkam ja hkra nga lu na hte, moi de galaw lai wa sai kani a malai, kaga akyu rawng mai kaja ai hkumhkrang hpe, bawng ring shangun ai naimam hkai n mai ni hpe chye hkai galaw sha wa lu na matu, asuya kawn tatut yu lit la sa wa na re lam mung, salang kaba matut tsun ai kawn chye lu ai. Pangwa ginra kata, shanglawt asuya kawn ndai zawn, hkaw tsun hpawng ni jahkring hkring woi galaw ai majaw, ya aten kani namhpam hkoi tsai wa lu sai re hte, mung shawa ni chye na hkan sa wa sai re lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.